Sünnitusmajade fondi ja heade annetajate abiga soetati Lääne-Tallinna Keskhaigla naistekliinikule fiiberoptiline laryngoskoop, mis on vajalik vastsündinute abistamiseks hingamisprobleemide korral. Õismäe kortermaja keldris elav kass on paljude kohalike jaoks juba tuttav kiisu, aga miks ta keldris elab ja kas kassi pärast peaks ka muret tundma? Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Sünnitusmajade fondi ja heade annetajate abiga soetati Lääne-Tallinna Keskhaigla naiste kliinikule ehk Pelgulinna sünnitusmajale seade, mis on vajalik vastsündinute abistamiseks hingamisprobleemide korral. On suur rõõm, kui ilmavalgust nägev vastsündine on terve ning suuremat meditsiinilist sekkumist ei vaja. Ent on juhtumeid, näiteks enneaegsete puhul, mil beebi hingamise toimuma hakkamist on tarvis toetada. Tänu annetajatele on nüüd Pelgulinna sünnitusmaja tohtritel võimalik küllaltki ebameeldivalt protseduuri laryngoskoopiat beebile valutumalt läbi viia. Seda on vaja teha kõige sagedamini enneaegsetele lastele, kellel kopsus puudub selline aine nagu surfaktant või on seda seal vähe. Ja see tekitab neil hingamisprobleeme varases vastsündinu perioodis ja selleks, et neid aidata, peame me seda surfaktanti neile sinna kunstlikult juurde viima. Seda ei saa teha kuidagi veeni kaudu, see tuleb viia otse kopsu. Seni viidi protseduuri läbi laryngoskoopi abil, millega arstil oli raske pisitillukese imiku häälepaelu leida. Lisaks oli protseduur nii beebile kui ka arstile väga vaevaline. Nii soovitigi soetada seade, millel on kaamera. Vaadake, kui ilus pilt avaneb siit ekraani pealt. Kui ilusti tulevad nähtavale siit need valged pisikesed asjad on häälepaelad. See avardab meie nägemise ruumi ja nüüd, kui mul on vaja see peenikene toru siit kõrvalt sisse panna, siis ma ei pea mitte siia suhu siin võimlema ja piiluma, ma saan vaadata siia ekraani peale. Ja tegelikult see protseduur on kindlasti palju kiirem ja efektiivsem. Ja ebaõnnestumist on kindlasti vähem ja lapsel on ka kindlasti oluliselt vähem valus, kui me seda teeme. Meditsiinitehnika on väga kallis ning tihtipeale on selle soetamine oma vahenditest haiglatele üle jõu. Seekord tuli sünnitusmajade fondi kaudu appi Citicon ehk Kristiine ja Rokalmaare kaubanduskeskuste ostlejad. Meil oli väga konkreetne selline arusaadav sõnum klientidele, et ostate kinkekaardi ja 5% sellest summast siis läheb automaatselt annetuseks. Me soovime olla selline kogukonna keskus, ehk et aidatigi nagu meie ümber olevat kogukonda ja loomulikult see laste teema on südamelähedane ja sellepärast sai ka selline otsus tehtud. Kampaaniaga koguti ligi 20 000 eurot. Tänu annetajatele on juba kahe vastsündinu hingama aitamine sujunud Pelgulinna sünnitusmajas märksa meeldivamalt. Eelmisel suvel avati Eestis esimest korda liikumispuudega inimestele ligipääsetavad invarannad, kus pääses vette erilise ujuv ratastooliga. Nüüd on vetelpäästjatel abiks spetsiaalne tõstuk, mis lihtsustab vetteminekut veelgi. Prantsusmaal valmistatud invatõstuk kergendab tööd, kui peaks suvel randa tulema liikumispuudega inimene ning soovib vette minna. Geneliessi rannavalvuritele tutvustati uudse seadme tööpõhimõtet. Kui kaua võttis demonstratsiooni läbi viial Monika Tehvandil, aega seadeldi sega tuttavaks saamine. 4-5-6 korda ise läbi teha, olla nii abistaja kui abistatava rollis, siis juba hakkab asi käppa saama. Uus seade võimaldab Geneliessi rannavalvejuhi Henri Seemeri kinnitusel pikakari ja Pirita invarannad muuta kasutajatele mugavamaks. Siin on Tallinn eeskujuks teistele omavalitsustele. Liikumispuudega inimeste ujumisvõimalused paranevad. Kõige karmim eksaminaator ongi meie kolleeg Jakko Stein Tallinna Sotsiaal- ja Tervisekaametist, keda me täna õhtu otsa väntsutame ratastoolist ujuvtooli ja tagasi. Eesti inimene ei ole eriti julge tulla ratastoolis randa, aga suve jooksul üks-kaks inimest ikka võtab julguse kokku ja tuleb randa ja küsib ka siis ratastooli ujumiseks. Demonstratsiooni jälgis kõrvalt Jakko Stein. Kas tulevased rannavalvurid ikka saavad liuguri kinnitamisega invaliidi külge ja ujuvasse ratastooli tõstmisega hakkama? Ujuvad ratastoolid on meil juba mõnda aastat, aga kuna inimestel laekus muresid, et võiks olla üks abivahend ka ja need rannad on meil niimoodi esimest korda katsetamisel, et iga aasta me oleme natuke neid paremaks teinud, et lisasime hoiukapid ja eelmine aasta ja siis mõned asjad veel. See aasta on nüüd tõstukid, mis lihtsustavad siis
minemast ratastoolist, siis sinna võivates ratastoolides. Kas Jaakol pealt vaadates kõhedus hinge ei pugenud, kui ling ümber pandi ja hakati tõstma? Eks see sõltub nüüd abistajate vilumusest, et sellepärast me siin olemegi, et õpetama neid, kasutama neid abivahendeid, et oleks võimalikult turvaline. Henri Seemel rõhutab, et kõige karmim eksaminaator rannavalvuritele selle tööga toimetulekul oli Jaako Stein ise. Invarandades on kasutajatele eraldi kabiinid riiete panemiseks kui spetsiaalsed kaldteed. Täna avati Tallinna botaanika aias pidulikult looduskaitse kuu, välja anti ka looduskaitse preemiad, seal hulgas Eesti looduskaitse kõrgeim tasu Kumari preemia. Looduskaitse kuusse mahub aga muide ka eeloleva laupäeva muuseumiöö, millesse panustavad teiste seas ka loodusmuuseumid. Tallinna botaanika aias avati looduskaitse kuu, mis keskendub sel korral loodusele tehtud kahju heastamisele ning kannab nime Toome looduse tagasi. Põhiline ongi see, et kui me oleme ka kahju teinud, alati me ei suuda hinnata, et see on kahju, mis me oleme teinud. Ja teine asi, kui me isegi teadvustame, et on kahju tehtud, siis selle heastamine võib olla väga kallis ja võib väga palju aega võtta. Nii et siin on väga raske hinnata, aga mina olen ikka öelnud niivis, et mida kiirem on ja intensiivsem on majandus, seda rohkem me peame pöörama loodusele, et kõike tasakaalus hoida. Looduskaitse teemadest teadvustab inimesi pidevalt ka Tallinna botaanika aed, kus toimuvad aastaringselt erinevad harivad sündmused. Eriti Tallinna linnas on väga suur roll, sest ma ikkagi usun, et see on üks esimesi kohti, kuhu inimene läheb, kui teda huvitavad taimed. Meie tegeleme siin enne kõike taime liikide, taime kooslustega. Ta saab siin tutvuda nendega nii omal käel, kui läbi kõige selle, mida me ise korraldame, erinevad töötoad, loengud, seminarid. Aga meie ise tegeleme ju ka taimede uurimisega ja otseselt ka tõesti taastamistegevustega, eriti mis puudutab ohustatud ja kaitsealuseid taimeliike. Eestis on kogunenud rohkelt kogemusi ja teadmisi neist vajalikest tegevustest, mis aitavad ökosüsteemide ja liikide seisundit parandada. Looduskuu avamisel anti pidulikult üle ka looduskaitse preemiad, seal hulgas Eesti looduskaitse kõrgeim tasu, Kumari preemia, mille pälvisid Aleksei ja Kaja Lotman. See oli väga suur tunnustus ja väga suur üllatus, sest et ma olen ikka kogu aeg, kogu elu arvanud, et need on väga auväärsed inimesed, kes sellise tunnustuse saavad. Tallinna Keskkonna ja Kommunaalameti looduskaitse juhtivspetsialist Meelis Uustal pälvis linnalooduse uuringute ja kaitse eestvedamise eest looduskaitse märgi. Tuleb kindlasti meeles pidada, et ka linnas on loodus olemas. Ja linnas olevat loodust ei tohiks kuidagi kergekäeliselt võtta, sest see on ainus kokkupuude loodusega sadadel tuhandetel inimestel Eestis ja seepärast tuleks vaadata, et kodu lähiümbrus oleks ikkagi roheline, oleks elurikas. Tallinna botaanika ja looduskuu sündmustel saab pilku peal hoida nende kodulehel. Maakri kvartal südalinnas ootab juba aastaid terviklikku planeerimist. Nüüd on välja kuulutatud arhitektuuri võistlus, et leida alale parim idee lahendus. Linnapoolne nõue on, et ligi pool alast peab muutuma haljastatud linnapargiks. Hetkel peamiselt autode parkimisalana toimiv kvartal Maakri, Kuke ja Lennuki tänavate vahel on endiste killustunud omandisuhete ning eri arusaamade tõttu tänaseni jäänud välja ehitamata. Praegused omanikud ning Eesti Arhitektide Liit on aga alale nüüd terviklahenduse saamiseks välja kuulutanud arhitektuurivõistluse. Maakri kvartal hetkel on kesklinna häbiplekk. Linna seisukoha pealt on oluline, et sinna lihtsalt ei tule hoonestuse mahtu, vaid pool sellest alast jääb avalikult kasutatavaks pargialaks ja siis selle kõrval võib ka lubada sinna kesklinna siis olulist hoonestustihedust. Linna üldplaneeringu järgi on Maakri kvartal Tallinna kõrghoonestuspiirkond, kus lubatud ehituskõrguseks 130 meetrit. Kõrghooneid võiks kvartalisse kerkida veel hinnanguliselt kuni 5. Tornide paigutamise juures tuleb vaadata seda, et avalik ruum nii tänavad kui siis pargiala saaks ka päeva jooksul võimalusel piisavalt palju päikesevalgust. Me tahame, et see jalakäijate ruum oleks kõige parem ja see peab kajastuma ka selles arhitektuuris, mis seob siis ära need hoonete alumised korrused selle avaliku ruumiga, et need omavahel hästi suhtleksid, need funktsioonid omavahel haakuksid.
Omanikel tuleb restaureerida ka kunagine Lenderi gümnaasiumi hoone Maakri tänava ääres. Lausa nullist üles peab aga ehitama 1914. aastal rajatud ning 100 aastat hiljem halva seisukorra tõttu lammutatud Lenderi gümnaasiumi hoovipoolse hoone. Kuigi see koopiate ehitamine on muinsuskaitse seisukohalt teinekord ka natuke kaheldav, siis sellistel puhkudel nagu siin, kus detailid on alles ja maja ei pea ehitama fantaasia järgi, vaid ta on ikkagi eelnevalt väga korralikult üles mõõdetud, siis neid koopiaid vahel teha võib ja ma arvan, et selline poliitika on ka paljud teised majad päästnud, et omanikud on aru saanud, et neid ei tasu maha põletada. Arhitektuurikonkursil parimaks tunnustatud idee lahenduse alusel koostatakse hiljem kvartali detailplaneeringud. Politseil on info, et kurjategijad müüvad sotsiaalmeedias võltsitud oksükodooni tablette, mis sisaldavad surmavas koguses metoonitaseeni. Ainuüksi ühe tableti manustamine tapab. Oksükodoon on tugeva toimeline valuvaigisti, mida saab vaid arsti ettekirjutisel, ning metoonitaseen on fentanüüliga sarnane üliohtlik sünteetiline opioid. Ühest võltstabletist saaks hinnanguliselt doosi 28 inimest. See tähendab, et ainuüksi ühe tableti tarvitamise tagajärjel võib inimene ära surra. Näiteks jõudis vihje juhtumist, kus kogenud uimastisõltlane tarvitas mustalt turult hangitud tabletist 1/8, mille tagajärjel sai üle doosi. Nüüd aga lähme ühe Õismäe kortermaja keldrisse, kus elab üks kass. Paljude kohalike jaoks on tegu juba tuttava kiisuga, ent miks ta keldris elab ja kas kassi pärast peaks ka muret tundma? Kristiina käis asja uurimas ja selgus, et selline mittetavaline elupaik meeldib sellele kassile väga. Facebookis levivad fotod valgest kassist, kes istub Õismäel ühe paneelmaja keldriakna taga. Vaatepilt on tekitanud elanikes muret, miks on üks kass pidevalt keldris. Kortermaja ühistu juht räägib, et 3 aastat tagasi talvel hulkus see kass Õismäe tänavatel. Kohale kutsutud loomapüüdjad teda esimese hooga kätte ei saanud, peale mida proovis ühistu esinaine kiisut ise söögiga tuppa meelitada. Toidu peale kohale tulnud äärmiselt tark kass oli vilksanud hoopis keldrisse, kus ta sellest ajast alates enam välja tulnud ei ole. Süüa ta saab seal ja juua ka ja kõik on loomulikult, siis on 2 korda päevas vähemalt. Nüüd ma lähen jälle kalad praegu sulavad toas ja... Aga välja ei tule, tuppa ei tule? Ei, ta ei tule üldse. Ta keerab, ma teen sinu ukse lahti, kus peategi. Kui ma mõtlesin, et no tule, et ma siis tõmman siin tuppa kas või niimoodi, eks ju. Ei, keerab tagasi, poole trepi pealt keerab tagasi. Ja. Kassile on ka nimi pandud, Käpi, ning perenaine on talle kõik eluks vajaliku keldrisse korraldanud. Juhtumit on kontrollinud ka Põllumajandus- ja Toiduamet ning puuduseid ei tuvastatud. Tallinna lemmikloomade heaolu spetsialisti Hellika Lansmanni sõnul ongi selle juhtumi puhul kassile kelder sobilik elukoht. Kui inimese keskkond tavaliselt on selline pigem puhas ja pigem korrastatud, siis kass tihti peale eelistab pigem just nimelt seda, et tal on võimalik ronida, tal ei ole kõik nii nii-öelda särav valge, vaid just nimelt, et see tema keskkond tihti peale kassi loomulik keskkond on pigem selline ka natuke inimsilmale harjumatu tihti peale. Olgu mainitud, et Käpi on siiski erand. Suurem osa kasse tahavad elada ikka inimeste ja teiste loomade seltsis. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb teisipäeval kuni 20 graadi sooja. Kõrgrõhu ala kergitab lähipäevil õhutemperatuurid kohati üsna suviseks ja nii tõusevad termomeetri näidud neljapäeval juba kuni 22 graadini. Aga vaatame üle ka Tallinna temperatuurid. Teisipäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Kohati sajab hoovihma, puhub muutliku suunaga tuul 1-7 meetrit sekundis. Sooja on 15-18 graadi. Kolmapäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm ning kohati sajab hoovihma. Puhub valdavalt lõunakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Sooja on 15-18 graadi. Neljapäeval on selge ja vähese kohati vahelduva pilvisusega ilm. Paiguti sajab hoovihma. Puhub edela ja lääne tuul 3-9, pärast lõunal põhjarannikul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Sooja on 16-18 graadi. Tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!